Súla doch simid, tá fábhar beag agam le hírí oró. Tá mé géirí an spric míle síntiú sóir a bhaint amach, spric an tábhachtach dom sé seo. Le the hall, brú an knappa subscribe. Ní leann ach clitseáil amháin, ach tugann sé sppraga ól an mhór dom leanúint aráid ag déanú físeán. Go raibh míle má agah. Smaine vergoan in rá folco ina só. Áit an úsátaí fúil chun níocháin, agus nach nóra bhíag I corp olc, ach náthre. Áit se rá bán ar a tréfse á córáil mar malachtathe, agus lám nuairthe ó breth lepoch chalach díreach in eice leis an tinne. An bheanis. Ní an ceann ó scéalta, ó comórtas agus ó dragan, ach an ceann fír, fuair, olc, dorcha. Inniu, insiomid faoi mar a bhí an sláintseachas in náíre in abhainn gan séirichas, gan galúnach, gan roa. Faoin méad a chiallaigh sé a bheith glean, nuair a bhí gach rud hart timpeall salach. Ní scéal deas a bheith ann, ach bei sé fír. Sulla tosim, írim rud amháin ort. Fág sintiúis, ionas go bhasfé mo chanéil. Nuair a sminimid ar an bheanis inniu, is sé ceann de na chéad chollachas beagnach I gcónaí an ceann céine. Bolle, ferfiéte, sráidena salacha, láp, ílach, fiacla dua mar ihe gan réaltaí. Agus ní hín ina tá pictiúr tóca agan I glár na glár, I srahanna agus I memes, atá níos cosúla le hibhreann ar talamh, ná le fíor léitiúil daoine ó na céta bliain ó sin. Ach mar is gnách, tá an réaltacht níos casta, mar cé go raibh an bolle mar cuid den saoil, ní hé an tain rud a bhí ag snámh san éir. Agus is cinnte, nach rud ar ina daoine neabharte. Mar contrátha leis an tuiscint cheitinte, bhí srón agus súla ag an duine meánaseach. Agus bhí tuiscint aige, má bhí bolle ann, go raibh rud éigin mí cheart. Is fiú rud amháin a thuiscint. Ní roa a bhí sa salachar sa bheanis, ach porra na gníalacha. Gan séirichas, gan isce ratha, gan táirgí glantacháin, atá soléir inis. Ach ní chiallaíonn sé sin nach níorna daoine iirecht. Nach níorna siad iirecht níocháin, míocháin, dí hallrú nó fiú bolle a ceilt. Bhí an domhan difriúil, ach bhí an gá le gleanacht fíor. Ach bhí an gleanacht sin difriúil ón óir an gleanacht inniu. Mar smuoine ar srádaile sa híos déag. Sa gemre lámh go dtí na glúine, sa saora deanach agus fill. Sean diatach óna tína isteach sna héadaí agus sna gréig. Mer an anamhíthe beagnach sa seomra céine le daoine. An féidir leat in dáíre a bheith ag bolle, mar atá tar éis ciholca le glóthach fanile. Ach ag an am céine sa sráidbhaile seo, uair amháin ar feadh tamil, téitear isce. Dúirt é isteach I marilche amid. Béidir uair sa teachtain, béidir níos lú, ach níocháin ar ina an duine. Uaireanta, níocháin na lámha agus an aghaidh, uaireanta an corp ar fad. Níocháin mid freisin léanaí, níocháin mid marmh, níocháin na héadaí, cé nach chominic agus bhálinn inniu, agus a luathe agus a bhí rochtain ag duine ar amháin nó shrú, bhain sé úsáid as. I garacha móra mar Krakow, Wrocław nó Gdansk, bhí an bolle níos déine, mar bhí níos mó daoine, níos mó drúile, níos mó falbanna. Ach bhí folcadán an freisin, agus bhí cumann cheardaíochta an a thug ara dó glána irlisí
fiole, graan. Agus cuirteanna riege, bhí glanacht ina chórtha range. Cúrán, folcadón gimiadón. Bhí ahrú leintje mar chid de héal na miúnlach. Mar sin féin, chuí an saolíocht choimsirthe dro amháin. An bheanis is salacher agus bolle Úranta tiltje, ach chominnic sin le immercíocht, mar gur jarmamid, fiú gan givoli, gan shampoo agus gan searachas. Gon jarna dinne, fa míle blin, gachrud chun gonaveg mohu, mar valuchan droiele. Smeniert féin, gudjantu as am. Tiantu isteach gabon ferme, aad a wil tjinne do, fieche granach. Modre in a chodle foin minche, agus sachunje kroche lenje linéde. Agus sulamien omagat ridderbe ra, me hintu on bolle. Ach niensche ach bolle. Is maaskan kaste ilchischel de nachele. Oerlor, jatach, gruig chapel, glasri rooste, krakne anemwihe, agus lievene trimmehe, lenje gan nie. Nooi, ach freshen amed, rishin, fair. Mi hatnevach veger, ach ni go grane, agus taspanen memes. Wie an dinne mjanischach bolle, maar wie heel bolle. Krue, nadoorte, jene. Wie farrig fille on borg alles. Wie lave bolle irrig agus eli. Ach, bij sin bolle ne hebre. Wie ban kakerocht onrach botte kree, bolle luach antenne agus spiesri. Ni roos, ni koeraan, ach rottigen vier. Karige, wie an skeel nis jakre. Lien moordini, spa spjug, jiege fuine kosse agus lehrish chatchere mach as finjoge erinne gid féin. Minnach gahe an seranach male koere gaim, wie aan gon balle geld. Oerente gurfach sé fuine tunnoog. Du sod na blahene no gahach sid ribbeni sohehe in olie. Agus kat fuine fiakle? Sja, detig een beel balle freshen. Ach, ni ga grausje nis mo no maar het nieuw. Du sod dini frevige, de ljoge mint, sagart no wormwood de gogent. Agus kenach rau dinne oles fui taas fiakle foos, wie loog fiakle nis anev, nis lu shukre sereem bie. Wie een tjach freshen bolle. Se gabaan, wie bolle luvene trumme, jati ne tinne, seile o skalloge agus lenny. Sja, wie lenny freshen bolle foel, benne, fair, kree. Wie sé nadoorte, gan skagge 3 gelunig no air fresheners. On kilien sé sin graudini mjanischige bolle gedonne. Oerente sja. Ach, ni rausid saaste lesin, agus ni rausid njav humul. Bolle gema hilie veslon tjul, glan, massere. Davri sin, niechan, rob, erel, skrove in gachtene deetach, fiu oer se tjachten. Agus kenach wetach, wie bolle bachtenach de nine re. Sminiort féin, gerwalat niechan. Ni tosk genieren dinne eigen ort. Ta de grekken tasu kahev. Ta de chud gruige olig. Agus ta an bolle fui de lene tasu kuristeach ort. Ach niel shomre folge eget. Niel iske rahe eget. Niel gelunach, toelje, spuntje no shre te eget.
Nílagad ach bicéad potta agus dóchas go leoramaidd chun isce a fiúchach. Sin mar a bhí folca fermiúra sa bhanis. Ní rá sé ina nós, bhí sé ina iirecht lóistíochta. Dúis, bhí ort isce a chóirst, go minic I bhádón maile. Sa géimre ó foch san ochar, sa saoire ón án, tobar nó isce báistí ó barilge. An sin, tine a chóir, cócarucht, fannacht, agus dearra dortisteach in barilge. Má bhí an srábhaile bocht, béidir nach rá barilge an. An sin, níocháin in bála, I barilge, tar éis cabáiste, I bicéad, cat a bhí láb. Dingá, níocháin úr amháin fad tamil. Daoine áirithe úr sa teachtain, daoine eile úr sa bhí. Ní toisc nach rá siad a géirí níos miniche, ach toisc nach rá bailach an. Sa géimre bhí an teach fuair, sa saoire ní rá am, obair óbhaidin go híche, agus an sin, caile ag an tine a bhí ag deatach. Bhí folca ina só agus ina chailteannas ama. Chun níocháin, ní úsáideach an méada is agat ó na siopaí cosmadaí, ach lua, ganamh, luamhanna agus do féin éadach. Cailiúnach má rinne féin, ó chail agus ó lua, bhí bolle Bhí sé ag dó sna súile, ach is fearr sin ná rud be. Bhí sé seo ag daoine a rá rochtan acu luamhanna. Bhí siad a cóir mint, chamomile, calendula chun bolle beagán. Bhí an folca mar seo. Dúis an tathair, an sin an bhathair, an sin na páistí san isce céine, gan cúr, gan cinne, gan ceol. Uaireanta fiú gan nacht, ach léana filte sios. Rinne an tuisce go tapa lia, fuair agus salach. Ach fiú amháin bhí sé ina físibh. Uaireanta níocháin fermiúraí san án, ach sa saoire amháin. Ní rá nochta ina chúis nóra, ach mar cuid den saoil. Agus sa géimre, sa bhuacht, níocháin go minic chár be. Ach níocháin an ai agus na láve, mar is éair an tuisce, agus is stór an tamad, agus níor hástaí ó duine be, ró sa barilge. Is sé an írinne, níocháin fermiúr mániseach, ach go hanamh. Ní as leisciúlacht, as bochtaneacht agus as cíal, mar bhí níocháin ina chostas ama, finne, amad, isce agus risce tinis, mid a rá tú in ann trimú go má. Mar sin, sea. Bhí fermóirí ag bolla uaireanta, ach ní toisc gur bhrúthaoine iad, ach toisc go raibh siad ina gcónaí in ann nach raibh roa ann. Sa chabán mániseach, ní raibh shelf le cosmadaí, ní raibh bara galúnaí ag bolla lavender, shampoo gruige nó tís fiacla. Ach ní chiallaíonn sé sin nach níorna daoine níocháin. Bhí siad díreach ag déileáil leis an méad a bhí lámh acu. Ba an rud ba chaitianta a úsáide ná lua, an ceann céine a dán tar éis amad a ggó. Bhí éirí amháin tábhachtach ag lua, d'oibrí sé mar gníomhare glantacháin. Bhí lua ann, substant alcalach nádúrtha a thuaslagan saile agus salachar. Ní raibh ort ach a bhasca le huisce, agus bhí rud éigin agat cosúil le glantóir tí. Mí heatnamhach don lámh, garbh agus granach, ach éifachbach. Bhí roinnt fermóirí in ann goiliúnach a dhéanamh ó lua agus saoil, de gná ó anamthe. D'éirí siad seo feadh I bhfad, go dtí gur tháinig mas crua.
Mi raw an gulliúnach seo cumme álinn. Ní raw bolle ach dóibrí sé. Is sé an fab ná nach raw am. Có áwer agus élas ag gach duine. Mar sin úsáid an kid is mó díobh lua nó genmh. Sea, bhí genmh freisin ina bhá níocháin, go háirithe do lábha. Tar éis obair le henimthe nó sa fárc, chimeann fermóirí isteach sa chreiceann chun saile, lámh agus alles a bhaint. Bhí an genmh crua ach séir, éifeachbach, agus bhí an creiceann glan ina dhí, a lád fá tamil. Agus inis, chud a déitoch intas a curart, úsáideach fuil freisin. Sea, fuil an duine. Par éis cepa rinne ammónia dé, agus is cóthúil chéimicach a glanann agus a dhígáiríonn go chiintach. Úsáideach fuil chun éadaí a ní, creiceann a glanne, agus uaireanta fiú mar antiseptic do ghortathe. Fuamann sé grána nói, ach dómh bhí sé díreach cheann den a róna. Sir, éifeachtach. Ní féidir dearmad a dhéanamh freisin luhanna. Mint, sage, chamomile, yarrow. Dá siad go léir timpeall an trábhaile. Bhí ag ná a mollach agus a neirinne. Bhailligh siad iad, friúlaigh siad iad, bhris siad iad. Rinne siad decoctions díobh, chu siad faoi léine iad chun an bollach a ceilt, chu siad an corp orthu. Ba bhailligh iad chun bollach alles agus éadaí ag lámha a ceilt a lád. Ach bhí costas ag gachrúd. Bhí sail ag teastáil fiola. Bhí amad ag teastáil luach. Bhí am ag teastáil luhanna. Agus bhí tuirse amháin ag an fermír go minic. Agus leis an tuirse sin, rinne sé an méad a déitoch sé. An rá bollach go háanamh. Ach an rá sé go thomláin salach. Ní i gcónaí ina héal. Mí rá glanacht ina seo. Ba gníomh martaine sé. Sa bheanis ní rá leiris, ní rá flushers, pápéir leiris, barí cúra sa leiris. Ach bhí na riachtanis fisiolaíocha mar an géine le inniu, agus bhí duine éigean iad a chasamh. An ceistehán ná cóthát, conas agus cad a harladó ina dhé sin. I gabán fermíre, ní rá spás ann do cheomra le. Uaireanta, mo bhí an teach níos mó, chus siad pote ihe amid, nó bu cretir, gur brontanas dé a bhí sa chorp, agus gur chóir ara a chóirtó. Ach le himocht ama, harla rud éigean. Thosaigh an eglis, go háirithe ón 10 híis, ag féchant an gorp go áirasach, mar ní hácháin gur urlis ebre a bhí sa chorp, ach freisin temptation. Agus átar bé rá folca ann, hí náchtocht ann. Agus átar bé rá náchtocht ann, hí pacha ann. A lád, sin a cheap na cléirí, a daithe níos mó agus níos mó, glanacht chorp le vanity, nó le leithlis. Mar chorach sin, thosaigh sé ó ógurt go raibh glanacht an anime níos tábhachtaí nó glanacht an chorp. Chur manag iad féin I lehéadaí feadh míana, gan iad féin a ní chor be. Aithníad níomhacht le salachar. Da bhéad a bhí tú ag bolle, becheart go mefa níos mó dí changailte an gorp, agus níos gaire do hia. I gasanna tromchúisecha, rinne corsíos níomh mar gíine, nor van a gcuid léintse díomh riamh, agus a gorp clúdacha le halse,
agus mesa cortréthe iad seo. Nói níor cheap gach cléirech é seo, ach bhí an príomh chachtarocht soléir. Déitech níochan a bheith contúrtach. Go háirithe in áitina folcha, a thosaí le himimecht ama a bheith cóionnan le leithlis, sprí pacha agus corpúlacht. Dúna áitina folcha cura cos gur folcadáin chó chiteanna, agus le sin, dimí cud mhór de choltúr glenachta. Don méor, bhí sé seo chó mór sin, nach raibh éon duine agsúil go néirú sé as. A bhallacht fad, dá mbeadh sé róglan, dá néirú sé ró vinich, dá mollú sé ró láidir, déitoch sé áras a bhúscailt. Agus níor chomhraí sin is saoil ina raibh aithne ag gach duine gach duine. Ba fear a bheith ag masca isteach I molla an chósail. Nói, níor phlé an pobl simplí teolaíocht, ach bhain na seanmóirí le daoine, agus bhí an teachtarocht simplí. Ná bí ag níochan ró vinich, pá sé neamhríochtanach, agus fiú contúrtach. Agus os rud é gnúirt an sagart é, cén fad a dhéanfa íireacht. Is é an pathú seo, an demonization de réir a chéile gleannacht charp, ina daoine níos lú agus níos lú ag níochan feadh na géite blin. Ní toisc nach raibh siad ag géirí, ach posc gur chréis siad nach raibh gá leis. Má cheapan tú go raibh an tua ag bolle sa bhean ís, cílíonn sé sin nach raibh tú riamh I gcathair bhean íse, mar áitir be a raibh níos mó daoine ann, níos mó anammhathe, níos mó botháin, agus níos mó séirechais. Bhí bolle ann nach féidir dearmad a dhéanamh. Bhí na cathacha plódathe, ní raibh na sráideanna cuile ach páirt chlocha. Mar a raibh cháir be, hí na fergníomh dlú. Bhí na chorlár ag síne os cionn na gceann. Agus étartú bhí séirechais, díoga séirechais a rith trí lár na sráide. Agus sin anáit a raibh gach rud nach raibh uit. Dráil, feis, filóna marmh, glásrí ag loa, enamhathe mara, agus ábhar ó fotaí ihe a dirteach ó bhinneoga. Gach maidin, gach ihe, bhí an chathair á bethú le salachar, agus ní raibh éon duine ag fáil neart nó córis chun é a glanó. Sa géimre, bhí an bolle níos lú rói gach ród, ach san erich, thosaí na séirechais ag meireachtáil a ríis. Go litrú, mar bhí a lán feithidí agus lardaí, francach ina gid lábe. Uaireanta dosta cathracha daoine a dálan na clácaí, na daoine a dtugtar muck spreaders orthu. Ba é a bóst dráil a bhálú, agus a chathamh taobh a mé de bhallaí na cathrach. Ach bhí sé seo ina iirecht Sisyphean. Súla chríoch na siad ceantar a bháin a glanne, bhí ceantar eile báite in broscar. Cur leis sin enamthe. Mucha ag ré go séir na sráideanna. Capel ag fágáil a gid fionn. Modraí agus cot ag lorg írir. Agus étarta sin, daoine, ceannathe, ceardathe, páistí, mná ag iompar iasc I gceisán. Fír ag fille ó grúdlanna. Gach bulle maiste le ceann eile. Banne géir, fio lómhthe, írir éisc ag loa, feis, salachar, deatach, spístrí. Bhí an imircéir, a chuaigh isteach sa chathair den chéadúr, ag mothú cosúil le balle bulle a bhuaile. Agus go litrú, chur go leor cuimhne an drach bhulle níos mó ná an altarach. Rinne na seabhar íireach trád leis seo. Chroch siad luhanne I bhinneoga, dort siad finéigear uairlár. Diompar siad cúrán ag a gríos,
ach ní raibh sé seo ach plac chort oscailte. Bhí an chathair ag meireachtáil agus ag loa ag an am céine. Agus in ainneoin seo, bhí daoine ina gcónaí an, ag meireachtáil, ag trádáil, ag gí, ag gáire. Don chuid acu, ní raibh sé seo ina droch bhulla. Ba an nábhulla den saoil díreach cosúil le fuam na glug nó an screadán cáirte. Ní raibh aon duine ag súil le héir úr. Ní raibh ach súil acu go bhfuil faidís analú gan orlachan. Agus i go leor cásanna, ní raibh sé sin soléir char be. Bhí an chathair ag bolla lova, saoil ag lova agus feisias daoine. Ach í bolla difriúil ag an tua, fian, orgánach. Ní i gcónaí taithneamhach, ach go thomláin difriúil ná an clóca cathrach. Tá rinóva cáthát le analú, rinóva an tua. Ní raibh séirichas an tua, ní raibh na deich botán ihe á déirte ó na thorláir, ní raibh na sráidine cuile ina raibh an drochbolla ag bolliú. An seo, scape an bolla thar na párcanna. Thóg an ghuí an rot a bhí ina loch bolla sa chathair. Ach ní chiallaíonn sé sin go raibh sé gláán go háirithe sa saoire. Bolla benne, alais, fér garta, piepa lóvda, páistí ag ré nacht an clós. Ba sin an tíreach bolla den saoil léitúil fermiúre. Ach bhí rud éigean níos nádúirtha an, mar bhí an tua ag bolla mar a bhí an talamh, mar an pharc tar éis báistí, mar éalach, sea, ach a gcuid féin, ólach, baile. Ní raibh múrán sa teach ferme a churfa bach bholla. Édí neamhnite i gúine, fér i lepacha, deatach, gránaí dóite, picailte, bolla cracne enamhathe, saoil spúnóga amad. Ach bhí sé sin go léir beá. Níor ligge éon rot ort, níor cure éon rot I bholach. Níor chroch éon duine cúrán, níor dóirt siad fínéagar, níor chrot siad leis an bolla. Bhí siad díreach ag dul I dathí Don ermiúr, ní raibh an drochbolla ina fab. Ba chóldre Ba an saoil léitúil nach dógtar faoi deara. Mar a raibh ach bolla nua, tin an. Loa, pus, fill. Ba bholla disturbing iad sin, ach salachar, éalach, fér. Ba bolla ebre, bolla an téile, agus níor chuir sé intais réine. Bhí an sláintseachas difriúil freisin. Ní raibh is ag páistí tuatha galúnach. Bhí siad salach, dustí, le scríofa a gosa, agus lámh hirim. Faoi na hinne, ach ní raibh siad sin chomh-héasca. Tóga gan ní bhí nach díreach an teagháil seo leis an talamh. Tá rachfáisteach I seomra fermiúra sa dechiú híis, bag tú búilte le mascón de bholach nach féidir a achruthú I sétarlan. Deatach ó hinna díis, bollach íosc tríime agus banne a bhí díreach britse, fér a tháinig isteach ón máisteach, agus corp tirseach, róhéite fír. Ach bhí sé sin go léir fír, nádúrtha agus ló féin. Bhí an fermiúr ag bollach mar an talamh a héirí sé. Bhí a hach ag bollach mar an teallach a bhí ina gcónaí an. Agus bhí brí le seo go léir. Ní raibh sé ag bollach go hálainn, ach bhí sé ag bollach a héal. Labhraítear faoi héal léithúil an ermiúra níos mó agus níos mó, ach faoi héal léithúil na fermiúraí níos lú, agus níos lú fós, faoi na gorp a gcuid timtríalta agus a néire.
Mar cé go raibh mná sa bhaní sin a gcónaí in eice le fír, bhí saoil difriúil. Bhí sláinseachas níos casta agus níos céilte. Tosaimid leis an rud nach raibh labhartha faoi. Míostais, is saoil gan tampóin faoi stríoch éadaí cedáis. Bhí bhná déaláil lo féin, ba mhinic a úsáidech éadaí línéadach a cura idir na cóise. Bhí siad ceangailte le rópa nó díreach brúte ag srachanna éadaí. Tar éis úsáide, níocháin siad iad de lámh, ach ní i gcónaí. Uaireanta, díreach cortha iad, go háirithe má bhí siad ró salach nó mar a raibh rochtain acu uisce glan. Ní raibh fil míosta ina ábhar córá. Ba cúis le náire agus fiú agla. Creide go raibh ban míosta neamh chláán, go bhféadach sí barí a scríos, banne a nimhiú, tobaiste a cór faoi deara. Dá bhrí sin, ceilt mná an tam seo, hí siad ar lataibh, go minic dairí siad as opair sa phárc. Agus má bhí an ballach ró láidir, dír siad orthú féin go néire le hín duine a thabhairt faoi deara. Ach ní raibh sé seo ach cuit, mar bhí corp na mná nochta don níos mó. Breithinne, hemorrhages, infideithe, gan dochtúirí, gan gleannacht, gan anestéise. Tharla an bhreith sa teach, go minic ar an tine ag an tine. Chabhraim ná eile, máthair, córsa, seambean fermióra ar a dochtar ban bhain. Ba bhreith an tíiad, forinach agus pianmhar. Uaireanta chríochnaí siad go maith, agus uaireanta lamh marmh, nó máthair marmh. Tar éis na breithe, bhí ar an ban í féin a glána. Déaladh an eaglis an rud a doctor glána ar a bhreithe Ní raibh an bhain in ann dul isteach sa teampall ar fé deicithe lá, mar bhí sí neamh chláán go fisiciúil agus go spiridúil. Agus cé nach raibh sé seo ráite go soléir, massa gur fab a bhí sa chorpán, go háirithe má bhí sé ag sile fola. Ní a cháin mná níos lú ná fír. Ní deróa, ach deir éigentis. Ní raibh áit acu le cé conas. Agus mar rinne siad iirecht, go minic rinne náire arthú, mar bhí measarchacht ina chial nach teagmáil le de chorp, nach bhéagfá agus nach laurófa faoi. Ach ina nniuin seo go léir, rinnem ná Dúsáid siad livanna ní háthán chun créachtaí a leis, ach freisin chun bolle a chlúdach. Wormwood, chamomile, nettle, calendula. Cha siad srachanna linéide, chur siad chomíses arthú, rinne siad pads de fér agus ollan. Uaireanta chara sé, uaireanta níor chara, ach bhíortha a thabhairt féin i ciúnis, i leithinis, i scá. Agus is sé an ciúnis seo is mó a haringíon aird, mar i measc gach salachar meánaíseach, is lú a labhraíonn faoi chorp na mán. Agus is sé seo, tar éis an téal, a rugadh glúnta nua lá i ní lé, agus a bhar is saoil nach raibh ag iria a eicáil. Mar sin, conas a bhí sé ar deire, an raibh an bhain is go fíreannach salach. Má iarn tú ar stáirí, freagró sé, braithin sé, mar mí féidir 1000 bliain de stair, agus na 100 milliún duine a chur i mála amháin. Ach má iarn tú ar ermiór a bhí ina gcónaí i dteach amad, gan isce, gan golúnach, gan solas, is sé an freagre seá. Bhí sé salach, ach níor an ballach a chabhlaigh me dé. Ní raibh sé salach ó leiscéal. Ní raibh sé salach ó neart. Ba salach ar a tháinig as na condéarsacha, as an bochtanacht, an fuair, as an espa deisina. Ní raibh an fermiúr dúr.
Via isaga grau lova glan in a mol nis lú de challer. Grau lene glan in a fishev. Grau folke in a fishev. Ni hawon don chorp, ach freschen don anam. Ach ta isawan is fedjere jenov elle. Vi dinje an van eisje in a goni is seel a vi fysikul av dien. Vi espa akmeni, espa olish, orenta fi.